Tơl anŭn, Siu Lan kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta ha. Tơl anŭn, bưp glaĭ kênh YouTube Siu Lan ih. Khăp pơeng theo dõi kênh YouTube Siu Lan. Jing ră anai ta tui Siu Lan rai review đă plơi Kê Ping 1, ñu hmâo pơthi, rai pơthi thŭn 2024 anai. Tơl anŭn jing ră anai kơdơ̆k, hiŏk hiong ta lăng kơ ană Jrai ƀai, ană Jrai ƀai tơgah tơring plơi Kê Ping anai ñu pơ̆ tơlơi ngui ngơr tơlơi mơñum pai asơi ñu. Tơl anŭn hlâo tăng tui Siu Lan nao khám phá kơ plơi Kê Ping, rai mơñum pai asơi, rai anai met nong ayŏng adơi ta. Anai wơr, anai wơr, bấm đăng ký kênh. Tơdah met nong ayŏng adơi ta mă theo dõi kênh YouTube, theo dõi Siu Lan thì met nong ayŏng adơi ta bấm đăng ký kênh ha, tơdah muốn ủng hộ tinh thần thì met nong ayŏng adơi ta bấm cho Siu Lan một like nhá, cũng như là để ủng hộ tinh thần để Siu Lan tiếp tục review cho chúng ta cái clip hay hơn nhá. Nào, không nói nhiều dài dòng và chúng ta cùng theo bước chân Siu Lan đi khám phá ngày hôm nay, ngày lễ bỏ mà tại làng Kê Ping 1 nhá. Bắt đầu, let's go. Ih ƀu thâo biă, ih hăng kơ thi anai, ih iâu kơ ñu anai wa anai. Yŏng ih. Mĕ đang lĕ krô yŏng kơ, krô yŏng nĕ, krô nih, nih adơi mĕ. Kâo anai adơi dơ̆ng. Dơ̆ng bĕ. Anai, yua kâo thi kơ hma kâo, kâo čŏk adơi kâo ri wai ak, wai ai. Kơ kâo đing čŏk rơmui đôč, anai thi kơ hma kâo. Lăng Đại Lâm anai. Kâo bơni, kâo bơni ană mơ̆n kâo, Lan, plơi Mrông Yŭ. Jing yŏng ha kâo plơi Kep. Arăng pơthi, yan phang Jrai juăt pơthi, hă. Anai pơthi jing ñu hmâo trôč ñang anai. Ñu hmâo gơnŭ hơget ƀu hmâo, ƀu ngă ñu yang sô dah. Ñu kâo lah jing ñu măt lah ngă sang tâo ñam mam. Kơi. Jing lah kơi čoh hai hŏt. Tai bui anai, tai bui anai. Tai bui kâo bui. Jing čang lah mơak koh lah jing lah. Ană mơnuih ñu thay đổi, sau anai sa arăng pơđuih koh, krơi jăn arăng. Ñu hmai kră. Anai lah, anai wa kâo. Wa lah tơk lah yŏng ha amĭ kâo. Wa yŏng ha amĭ kâo lah wa Hmông. Lah, anai ană yŏng ha kâo wa Đeh. Wa yŏng ha wa Đeh. Ơ, đeh ñă. Anai wa Hmông. Yŏng ha amĭ kâo. Jing ră anai jing ană čăn ană Jrai lah pơthi. Jing đeh reh yŏng lah đeh reh ƀu đeh wơ̆t ñu tŏ trôč ñang đôč. Trôč hŏt hơget ak oi đôč. Ñu mơ̆n kâo pơthâo ñăp bơni abih bang ană tơring hă. Bơni hă. Bă, bơni hă. Alo, thâo ñang hă. Bă, bơni ñang. Lĕ bơni, lĕ wa kâo wa ôp. Wa ôp. Ră anai guah kơ Jrai, phiăn Jrai jing ñu đeh guah wa. Đeh guah thi tha tŭk, anai mơ̆ng kơ arăng đeh reh wa, anai yua arăng dŏ ngă sang hiam. Ngă anih hiam jing dŏ wai lĕ, dŏ pĕh mŭč lĕ. Bơni ană mơ̆n hă. Hai, hai, sô. Rơngot. Bơni. Lĕ yŏng ha ba. Jing ñu rơngiă lah. Ñu rơngiă lah, ră anai jing đeh reh mơ̆n. Jrai, phiăn Jrai anai lah hmâo mŏ, hmâo bui, hmâo ƀâo kah wang kah keng, ñu anai pơtơi kruh. Pơtui truh pơ yang sat, yang Jrai anŭn anŭn, ƀu djơ̆ lĕ. Yang sat ôh ñu, yang ai tŭ, ai ñot anŭn, juăt hơdip ta Jrai sô. Lĕ lah hmâo boh ruah hơget čoh tui. Ta čang tơ yang Yuan anŭn ta čŭt ñang. Ta čŭt ñang čang yang Yuan, yang ƀơ̆ng hŏ. Ră hŏ. Pă arăng mă gŏ seng rơ̆k lu anŭn, anŭn lĕ kha anŭn. Tơ anŭn anai, gơ̆p ta yua anai jing ta kon Bram. Ñu kơ rai, jing lah kâo rai review brơi kơ abih bang čô mơta. Rai ñu pai đa plơi Kê Ping anai, rai pơthi. Samơ̆ ta gơ̆p ta lăng gah plơi Kê Ping anai, ñu kơ kiêu ñu phong tục, ñu gah plơi, ñu khăp phara phara biă lah. Samơ̆ ring kơ anai, ñu pai sai ta lăng. Kơ ñu ƀu hmâo ôh, ƀu gui hơi, si gah plơi Păng Ŭt. Samơ̆ gah plơi Păng Ŭt anŭn, đah mơi gui kuač soh. Gui kuač soh. Samơ̆ kơ anai anŭn kơ ñu ta lăng mơi, kơ kiêu kơ anai ñu kiêu phong tục lĕ ƀing mơnuih lăng, mơnuih plơi ñu khăp ñu anŭn. Anŭn ta lăng ñu kơ kiêu ñu phara, phara, phara soh yơh. Tơ gơ̆p ta. Seng rơ̆k anai, klai să lah. Să lah. Kơnh tơl Bram đĭ, kơnh ñu, wah, ta lăng Bram Suang. Teh kơ čăm čeng. Ta lăng kơnh. Hello ha. Hello. Anai ta lăng kơ anai wa ta jing anai lô lang yơh, jing ñu pai sai rai pơthi ha. Jing anai wa lô lang anai wa. Seng rơ̆k. Seng rơ̆k. Lô lang weh. Kơ anai lăng weh lô lah. Ek ak. Ta đĕ lah kơ anai, kơ anai ling đah anai, anai ling gah ta, gah đah mơi soh lah. Put kơ anai lah jing put gah đah mơi soh đôč. Ƀu thâo, ƀu thâo. Ăn ñu mă. Kơ ƀơi lăng, kơ ƀơi lăng pleh kâo đơn hă. Kơ ƀơi lăng pleh đơn kâo hat hă. Tơ, thâo lĕ, kơ mơi mơ̆ng anai, kơ mơi anai. Alah, alah. Kâo tăng đĕ review anŭn mă. Kâo kơ bat ƀôn kơ ñu ƀơ̆t lĕ. Ha. Pada kâo kơ nao anŭn mă. Anai jing lah ta lĕ ta jing ta nao kru pơ sat anai, nao khám phá sat. Jing anai ta lăng ta yŏng ta ai kơ ñu kơ Bram kơ ñă anai, anai jing kâo review kơ mĭt nong yŏng tơi ta. Răng tơ̆ng rê ngă. Ta tơ̆ng ngă wa? Tơ̆ng ngă. Lah. Ih dŏ lah wa? Dŏ anai. Lah. Anai. Tơdah jing sat, ñă pơthi anai tơ anai, nah ta nao lăng kơ pơ sat anai. Kru lăng tơ yŏng tơ ai ta anai. Ñu ñă gơ̆k, ñu ñă arăng, ñu tình yêu rồi ạ. Kơ pơ anai, anai tình yêu anai. Sa thi anai prŏng lah. Hiam djăp. Kreh krah lah. Ta lăng trong mơ̆ng taih ta lăng khung cảnh anai. Rơyai ană ta rơi anai. Kơ ao khăn. Ta ƀu thâo mơ̆n, ta čơđai lăng čơ. Đa kơ laih kơ čơ ñă hăng đoàn dơ̆ng kĭt mơ̆n. Ta ƀu thâo mơ̆n, kâo ƀu thâo mơ̆n, kâo khăp yua quay review ta, kâo khăp ƀu thâo mơ̆n, arăng lăng, arăng yua đa kơ laih anai kơ kĭt. Đa gah tin, đa gah tơhăn kơ kĭt. Anŭn kơ kĭt kâo ƀu thâo mơ̆n, yua hăm mĭ, hăm nĕ, hăm mĕ ñu ƀu thâo đăl, hă kơ anai ta ƀu thâo. Čăm mă kâo quay review ta ta lăng. Ñu ngă ngŏk. Lĕ čoh tơ hai lah, čoh ană nuih, tơ ñă tình yêu tơ hai lah. Ngŏk kơ tơ. Nah, kâo quay pơtar review pơta ha, čum tar sat anai. Jing kơ anai, jing kơ anai ñu, kơ anai jing ñu, čoh kơ ƀâo kơ mơ̆, anai lah. Kơ ƀâo kơ mơ̆, ta lăng ñu tum grê, ƀâo tum grê mơ̆. Lăng čuh. Sa. Dua, klâo, pă, rơma, năm, tơjuh, păn grê. Jing păn grê ră anai, kơ ta. Ta lăng đă plei Keping jing ñu thi thơ anai lah. Păn kơ thâo đar wơ̆ kơ mơ̆, wơ̆ kơ mơ̆, wơ̆ kơ ƀâo, ñu lŭk lum. Thâo păn đan đal tum kơ ƀâo, tum kơ ƀâo, tum kơ mơ̆. Alah. Anai. Anai ƀu ƀâo ƀing anai, ƀing anai kơ ta anai. Anai ƀâo, anai ƀâo mơ̆ anai ƀâo. Anai tơ̆ng ƀâo kơ tơ. Ƀâo ƀâo. Đal anai, čuh lŏ anai. Čuh lŏ. Anai ta tŏ, kơ kâo review ta tŭn lĕ mơ̆ng taih, ta lăng mơ̆ng taih. Lưu được nhiều video không? Dạ. Đến mấy giờ hồi nãy, đến mấy giờ? À, em đến từ hôm qua luôn rồi. Trời, từ hôm qua luôn hả? Vâng, em ngủ đây mà. À, từ hôm qua luôn. Em đến tối hôm qua em có sẵn video. À, có sẵn video là hết được rồi đấy. Ủa, sao là không thấy nhỉ? Đây, toàn anh em review phim hết đấy. Ta đây, ta phập lưu thời gian thì ai ñu review phim sót thế này là. Phập là tê tầng. Tơ arăng anai ka thâo. Lĕ anai tơ anh anai. Tơ yŏng anai. Alah. Mă kơ ñu lĕ sat anai. Bưp lĕ tăk yang tơ̆ng, anai bưp lĕ tăk yang tơ̆ng, tơ̆ng tih bưp tăk yang mơ̆n. Tơ kơ Bram soi ơi. Bram tơ mông anai. Ngă mŭt yơh wa, Bram kơ sua kơ anai. Ček mơ̆ ôh. Hă? Bram anai anai, yua čai kơ anai, soi čai kơ anai. Ôn, ta kơ năp soi čai lah. Čưh Bram anai tăng điểm mơ̆ čơ̆ng lah weh. Ih kơ yua čô rê, tăng điểm čơ̆ng mơ̆n weh. Alah. Pil čơtăng nao lăng Bram. Nao lăng Bram ôn yơh. Bram pă ia dih. Alah, alah. Hmâo rah đuaĭ tong čai năng tong, biă năng kŏn năng teh wa. Kŏn năng teh biă năng tŏ Bram wa. Hrăp wa, mĕt eh. Hrăp wa. Anai mơ̆n. Đuaĭ tong čai tơ̆n, lă tơ̆n, biă ñu nao tŏ Bram wa. Ƀu thâo jăk, ƀu thâo jăk. Ruă, ruă, ƀu thâo. Čơh mai anai, alah. Free Fire ñu. Ƀu hmâo lah. Hăt ngih Free Fire, ƀu hmâo mơ̆n. Tong, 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 đuaĭ tong čai anai, anai, pah, kơ anai. Anai ta nao lăng đuaĭ tong čai, pơ đuaĭ tong nao đon Bram anai, pơ anai kơ lăng. Čăk nao đon Bram wa. Tang, tang, tang kŏn anai. Anai jing, tang nao đon Bram lah. Anai jing pai lăng, seng hrơ̆k klai, tai, ơi, klai hiăp klai. Săp, kơ lăng. Ơi. Sen rem lah. Sen rem lah. Yơh, tơm ñu ñă rê lah hơ̆k mơak ñu. Ha. Bơni tê yơh. Alah, alah. Ok, ok, lah ñu, ñu. Ok, ok. Nă, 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 nă. Anai đuaĭ tong čeng jing anai năng nao tŏ Bram anai kơ ta. Bắt đầu ta čă tui đuaĭ tong čeng ih, ñu năng nao tŏ Bram anai, hrơi nao anai. Lăng kơ mĕ kha anai, mĕ hơdơi ih. Pơ hơta lač anai, kơ lăng đuaĭ mơi mơ̆ pơ anai anai. Tê ñăm, hơi mơ̆ ñăm phrâo anai. Nah, pơ anai nah, ta čă tui jing đuaĭ tong čeng ih, ta nao đon Bram ih. Kơ bánh lah. Nă, nă, nă. Anai ñăm kơ čan mơ̆n. Lŏ tăng hơmat, hơmat pơtơ̆ng, ñăm pă, ñăm tŏ mơguah lĕ weh. Alah. Kơ anŭn đon Bram anai tong čar mơ̆n lah. anai. Đe đăk yang đang čŏng ah. Anai jing ta tiếp tục ta lăng kơ ñu nao dŏ bram ih. Ơ, rai čuai bram rai rai. cho mình một tấm ảnh kỷ niệm này. Giờ là anh Nhã Bram một năm chỉ có một lần. Mỗi làng á, họ thân họ vứt tổ chức Nhã Bram. Còn mắt mình đang ta lấy đang review cho biết rằng đang ta bỏ tấm ảnh, bỏ video đẹp nhất. Ok. Đang mai lô lăng nè, đang mai nè. Đang bị gắn huĭ dah Bram. Bram mai pahol dah mai, ñu quan trọng nhỉ. Anai lô lah. Anai rê. Lăng Bram lah. Lô lăng. Đang lăp ê, kơman ñu lĕ. Ê, lŏk lăng ah. Ê, ba mô. Nhìn nó kơ ta, ta đang lấy, đang check in một tấm ảnh đẹp nhất. Lăng kơ anai săp ah. Tiếp tục ta tui Siu Lan ta khám phá tiếp ha. Đaôl. Kai Đaôl. Bram, pơhol lah ñum. Lah. Anh ơi, tao là con già con gần. Ê, bram kâo gơ̆ anai. Lah, chị em. Ê, tao kâo dŏ đa sek, kâo biă mă đa hăn. Ñu kơ tơma ñu ta hăn. Anai, bram hol lah. Đây, có cơm làm. Yang main hăng ta dih. Anai, anai. Čeng Việt Nam ta đôi lah. Kơbram anai ƀar al ñăm. Alah. Dơ̆ng ŭt lĕ dơ̆ng. Cái lễ hội như này à? Thấy chưa? Thấy chưa? Em ơi, thấy anh Giỏi Toàn đất đây này. Đây, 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 hello. Khác gì, rất là nhiều người là nạn nhân của Anai ƀă anai klĕ, klĕ kơ ƀă yao anai ƀă anai. Klĕ ôh ƀă ƀă. Samơ̆ tăng čeng jơ̆ng ah. Dêh, ba jing ta mơ̆ng jing giới thiệu về phong phiăn Jrai ta, ba yŏng ñu, ta lăng, ta ƀuh, ta thâo. Hă? Kơ anai, ôi, anai blai pơ thŭng. Pơ hô kơ anai, pơ ôn kơ anai. Blai kơ anai. Yŏk ala. Mơ̆ đôč rồi. Ơi, čang wa. Tơl anai kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi, tơl anai jing Siu Lan rai review, rai pơthâo kơ đa plơi Kê Ping anai. Jing pơčeh tui anai, met nong ayŏng adơi tơdah lăng hiŏk mă ñu tơl anai ƀu bấm đăng ký kênh và bấm nút like để ủng hộ tinh thần cho Siu Lan nhá. Và chúng ta hôm nay để đến lúc Siu Lan kết thúc chương trình review đa plơi Kê Ping tui anai, met nong ayŏng adơi, hẹn gặp lại kơ abih bang met nong ayŏng adơi đa video blŏng blŏng dơ̆ng ha. Bye bye, hẹn gặp lại.